Den nos edishon di Siman Santu, nos ta bai reflekshoná riba e bida di Hesus. Kiko Siman Santu ta nifiká? Pastor Jairo ta konta nos mas di esaki. Kalbas no sa pari pampuna. Bo ta fadá pa motibu ku bo bida no ta produsí frutanan sabroso, pa motibu ku bo ta kansa bo kurpa sin haña resultado, pasobra tempu a pasa bai i bo a keda ku man bashí, pasobra bo kasá ta malkontentu tur ora, pasobra bo yunan ta rebelde. Bo ta fadá di hende pasobra nan a alehá nan mes di bo. Bo ta fadá pasobra nada no ta bon, nada ta resultá, pasobra bida bira bashí a troka den un sin sentido. Wak bo mes, na lugá di keha i gruña ku nada ta sali bon i ku bo yunan ta mal kriá i ku bo kasá ta mal kontento, wak si tur esaki no ta bo fout. Kalbas no sa pari pampuna. Un bon palo no sa duna mal fruta, tampoko un mal palo sa duna bon fruta. Ta abo ta e palo, e rais, esun ku ta duna ehèmpel, esun ku ta transmití balornan òf antibalornan. Esun ku ta laga krese den kurason di bo yunan sea loke ta noble òf arogansia i ansha. Mihó bo puntra bo mes ta dikon bo kasá ta malkontento. Wak rònt, bin bei. Ta ken a lanta bo yunan? No ta abo? Bo a siña nan respetá Dios, rèspèt pa su dia sagrado, pa su nòmber santu? Si bo no a siña nan respetá pa Dios, ta kon nan por tin rèspèt pa abo? Si nan no tin temor di Dios, ta di kende nan lo tende anto? Bin bei, wak bo mes, di bèrdat bo kasá no tin motibu pa ta malkontento? Bo a duna henter bo alma, henter bo kurason na bo matrimonio? Òf ta eksigí so bo ta eksigí? Ta gruña so bo ta gruña? Anto bo lenga no sa nada otro kos sino ku zundra fo'i mainta te anochi? Dikon hende a bai laga bo? Dikon bo bida a bira bashí? Talbes pasobra bo a troka bo mes den un kalbas? Kalbas ta parí frutanan fofo. Kalbas no sa parí pampuna. Un felis dia. Ta hopi importante pa sa e reglanan di kampamentu. Si abo ta bai kampa, tin hopi regla i bo mester tene kuenta ku esakinan, paso ta bai tin kontrol di parti di kuerpo polisial. Liliana Rasmijn ta amplio mas. Sí, ta asina ku kampamentu ta kuminsá djadumingu dia 24 di mart i e último dia pa kampa ta dia shete di aprel, ku ta djadumingu tambe. Mane semper nos ta bisa, mesun bon ku bo ta yega na lugá di kampamentu, bo ta koi tur bo konan dia shete i bo ta bai laga e lugá limpi tambe. Nos por bisa ku e aña aki nos tin 187 permiso. Na unda ku kompará ku aña pasá ta 14, 13 permiso mas hopi, pero e kantidat di hende sí a baha. Kompará ku aña pasá nos ta papia di mas o ménos un 290 hende ménos ku ta kampando. E parti di regla di permiso ku tin un par di kambionan chikitu ku mester tene kuenta na djele ta ku durante siman promé Aña pasá, bo por a trata tin muzik durante siman te ku dies or di anochi, e biaha e ta kambia, durante siman te ku ocho or di anochi i den wikènt te ku 12 or di anochi. Tanten ku e no ta un molèster pa e kampista ban di bo. Sí, mane bisa semper e áreanan a keda meskos, desde ku ta tene kuenta ku e paria e áreanan di Arikok sí, ku ta kai den área di Arikok, pero normalmente Mane ku hasi un petishon pa ku un kampamentu di biaha e polis ta wak si e área ta kai pa por kampa si òf no. Dus tur e kamindanan a keda meskos manera aña pasá, no tin niun kambio den esei, solamente loke bo ta ripará si ku nos a saka den medionan di komunikashon ku mas trempan polisnan ta sinta ku esnan ku ta bai kampa. Ke me ora e djadumingu e 24 tur hende sa Kua ta na lugá ku nan por bai kuminsá pone nan kona. No mester tin e ròsh a bai wanta tereno, no tin nada dje eseinan mas. Ke men San Nicolas hasi e parti ei, mirando kon grandi San Nicolas ta, bo bo ta kuminsá kaba di parti di Santo Largo, bo ta sigui bai na kosta, bo tin e parti Santana i Kachó, bo tin diferente lugánan. Ta asina grandi ku ya nan a sinta dos siman pasá kaba ku e kampistanan i kada hende a haya nan lugá. Pasobra kòrda tin bia tin hende ku ta pidi e lugar mes un lugar. Des ya e ora kaba bo ta papia ku nan i ora pa Dia yega no tin e disputa kico ta ken ta haya e lugar cua si cua no. Tur cos ta worde regla trempan caba. Ora nos ta campa nos tin cu tene cuenta cu hopi factor, mas ainda ora cu nos ta bay haci barbecue. Nos ke haci esaki uno dushi pa henter famia, pero tin reglanan cu bo mester tene cuenta cune y tambe parti di sushedad. City Inspector Robbie Rosell ta conta nos un tiki mas kico tur bo tin cu tene cuenta cune pa cu bo permiso. Bueno, Bureau City Inspector pa temporada di Semana Santa ku ta na kaminda, nos ta bai ta preparando pa un biaha mas nos ta bai ta repartiendo sakonan pa tur e bishitantenan ku lo ta bai ta rònt di Aruba. Lo bai tin un kantidat di 3200 bishitante rònt di Aruba ku lo ta bai ta kampando i mas ku klaro e parti mas prinsipal ku ta bai tin mas hende ta e parti di Arashi ku e parti di Palm Beach. Einan lo bai tin un kantidat di 1200 persona ku lo ta bai ta kampando i tambe lo bai tin diferente tentnan, lo bai tin diferente trailernan tambe ku lo ta bai ta stashoná. Anos di Bureau City Inspector riba dia 26 di maart nos lo ta riba kaya for di ora di 1 or di merdia te ku 4 or di tardi, kaminda ku lo bai ta repartí sakonan. Kada tent òf kada trailer lo bai ta risibí un total di 10 sako, kaminda ku nan lo bai hasi uso di esaki pa e kampamentu. Dia 27 nos lo ta sigui, pero pa nos por trese na konosementu di kada un di esnan ku ta bai kampa, ku 26 nos ta kuminsá parti pariba, es desir, Baby Beach, Roger Beach i tambe Greyfield. I nos ta bin abou, nos ta bai ta aki na Surfside Marina bai abou, yega te na Divi Divi Hotel, kaminda ku lo bai tin kampamentu i banda tambe. Einan lo bai tin un total di 34 tentnan ku lo bai ta kampando i aki na Surfside Marina lo bai tin un total di 43 tents tambe ku lo bai ta kampando. Di nos lo bai ta e siguiente dia, kual ta dia 28, nos lo bai ta na parti di Palm Beach te na Arash. Entre Palm Beach ku Arash, einan lo bai tin un total di 95 trailer ku lo bai tin i lo bai tin un kantidat di 43 tentnan ku lo bai ta stashoná na e lugá pa kuminsá kampa. Den nos edishon di Siman Santu, nos ta konsentrá hopi riba tur informashon nesesario pa nos por hasi Siman Santu aki un plasentero, pero tambe di reflekshon. Diákono Gilbert ta konta nos un tiki mas di bida di Hesus, ku poko poko nan a yega na parti di krusifikashon, pero promé ku esei, tin un parti hopi importante den Beibel i nos ta trat'é awe. Importansia, Shomara, pa nos mira, lokual ku ta trata temporada di Semana Santa. Un temporada eigenlijk ku nos mester por reflekshoná riba kiko Kristu Hesus a hasi pa nos. Siguramente ya kaba desde djadumingu awor ku nos ta di djadumingu di Palmzondag. Nos ta mira esaki komo algu importante ku e entrada triunfante, nos ta selebrá manera entrada triunfante di Hesus. Tambe Hesus ta awor rekonosí den su pueblo komo rei, pero toch, al fin i al kabo, nos ta mira ku un par di dia despues, e mesun grupo ku realmente a elogi'é, a alab'é, tambe ta bira konden'é bèk. Anto, ta lokual ku ta en prinsipio e komienso di Semana Santa. Siguramente pa nos mira durante lokual ku ta trata e otro dianan, siguramente nos tin ku kuminsá meditá e motibu prinsipal di e momento ku nos ta di enkarnashon di Dios, Dios a bin na mundu, el a bin ku motibu importante pa salbashon di mundu. Anto, esei ta lokual ku nos ta finalisá eigenlijk i kuminsá despues un etapa nobo, ku lokual ku ta e krus di Hesus. Beibel mes ta bisa 1 Korintionan ta duna nos di konosé. Pa hudiunan e ta eigenlijk un berguensa, e krus ei. Pa griegonan eigenlijk e ta un kos di lokura, pero pa kristiannan eigenlijk e ta e sabiduria di Dios. I esei pa nos semper ta bunita ora ku nos ta mira ku durante e temporada aki, un temporada no tiki di reflekshonamentu pasobra ku eigenlijk ya kuaresma kaba, nos a kuminsá kuarenta dia di preparashon. Kuarenta dia di preparashon pa kiko? Pa eigenlijk nos saminá nos mes. Kiko den bista di nos, manera un spil, nos ta hasi robes? Kiko por yuda nos yega mas na enkuentro ku Dios? Anto esei ta esei ta e base ku nos por mira durante kuaresma aki, nos a reflekshoná, Ey, mi ta leu di Dios? Òf mi mester drecha algu pa kambia mi mes pa Dios? Anto lokual ku nos ta mira esaki ta e promé paso, paso di amor. Dios ta amor. Dios kier pa tur hende ta salbá. Dios kier un enkuentro ku hende. Anto ya, e motibu ku Kristu Hesus a bin. I esei nos ta mira tòg durante di e dianan aki, ku e base di amor, unda ku hende por konfrontá su mes ku e berdadero Dios di amor ei. No ta solamente den Dios por ta ku bo no ta mira, pero den hende ku sí bo ta mira. Anto dado momento kiko ami ta hasi Òf kiko ami ta neglishá di hasi pa konektá ku e hende ku ta imágen i semehansa di Dios? Kanando riba e kaminda ei, nos ta mira bèrdat ku yegando na lokual ku ta trata e djaweps, unda ku pa nos un dia sumamente importante, institushon, lokual ku nos ta yama di Santu Eukaristia Hesus huntu ku su apòstelnan, siguramente tur djesdos, inkluyendo esun ku a traisioné. So dado momento den e mesun senákulo ei, huntu ta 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 Hesus ta instituí lokual ku nos ta yama e Santu Eukaristia ku awe ta e misa kompleto, e misa kompleto. Pa lokual ku nos ta mira si momento ku ta realisá E obra ei nos mester por tin un pensamentu tambe pasobra di dos fuente. Siguramente ta importante e forma kon Hesus ta kambia, kambia su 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 estilo di bira un sirbidó, labamentu di pia. Anto esei ta lokual ku ta hasi atrobe e persona algu diferente. Mi ta simplemente bira e maestro mas. Pero mi ta bira un sirbidó. Anto esei ta lokual ku nos ta yama komo diakonia mes, e sirbidó di otro hendenan. Anto ora ku nos ta kana riba e kaminda di sirbishi, nos ta kana riba e kaminda di amor. Anto ora ku nos ta kanda riba e kaminda di amor, nos ta komprendé kiko Eukaristia den bida ta, entrega di Dios. No ta solamente na krus, no ta solamente e pashon, lokual ku el a pasa, pero tambe ta konektá su mes lokual ku ta e di tres dia despues ku ta Pasku di Resurekshon. Anto esei ta e bonitesa ku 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 nos ta mira ku e Web Santo, Web Santo manera nos ta yam'é, lo tin ku konektá nos ku lokual ku nos ta bai tin un dia despues, ku tambe ta e pashon i morto di Señor. I esei nos lo bai mira e bèrdat i e komprendementu di e krus ei, e krus ku Señor a muri pa nos, anto esei pa nos ta importante. Danki pa kompañá mi den edishon di Siman Santu. Den e siguiente edishon nos lo konta bo di Kamino di Krus, e signifikashon di esaki. Hopi danki pa a kompañá mi.